Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing Jrai New Free, mơthưr krăp hrơi mông tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun, ruă ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ră anai ƀu hmâo hrơi pơdơi ôh, ƀiă mơguah mơsĕ mơ̆ tlam mơsĕ tơlơi mơdah tơlơi yơh tê anai. Yua kơ tơlơi pơhing kơmơi mơdlê tui ta ƀuh ră anai anai Yuan lĕ ñu rŭng ĕp nĕč krah triă. Abih bang ñu lĕ ƀu huĭ Prăng, ƀu huĭ kơ Mi ôh, ñu lĕ chống Pháp chống Mỹ, ñu ƀu hmâo huĭ samơ̆ ta kơ chiến thắng yơh. Ta biểu tình ñu kăn huĭ ñu čăm ƀing. Yua kơ tơlơi ta pơdah tơlơi pơhing anai ñu huĭ kơ ta. Sa dua ta mă rup anai ñu mơ̆ brơi ta rup lĕ anŭn atâo ñu yua mă đơ̆t ruôn, đơ̆t ruôn. Ñu huĭ mơ̆. Či phỏng vấn djăp plơi. Anŭn ñu ƀuh tơlơi, kơ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ ñu yua đánh lạc hướng hoang mang kơ người dân. Chính thức tơ ñu yơh bruk ană ƀuôn sang. Kiăng ñu dưm mă tơlơi soh ta. Tơdah ta ruai ñu mă lŏn anai dih ñu mă lŏn ñu ƀu dưi ngă ta, ƀu dưi ñu ĕp cơ hội. Či kiăng tĕč čar ta. Anŭn kâo tơña ih wa ñu. Pơ Yuan lĕ ñu ƀu huĭ kơ Mi, ƀu huĭ kơ Prăng, kăn huĭ ană Jrai Jrai ƀu quốc hội, ñu kăn huĭ Mi, Liên Hợp Quốc kăn huĭ mơ̆. Yua kơ tơlơi ñu huĭ pơ mă kơ ta ră anai. Ñu hil tăm či ñu kiăng mă ta hă čô ih sati ƀơi ñu lĕ. Anŭn anai, ơ lah, ih sati kâo sati mơ̆. Mă Sơn sati, mă Chu sati mơ̆. Ơ lah, prăk. Kơ yôm mơ̆ng ta ih lăng. Jing tơlơi anai snei wa ñu. Ñu pia lĕ lŏ ñăk dŏ Yang Êhô lač đưm mơ̆. Yang Êhô lač kơ Prăng lah. Ñu lač, chúng ta càng nhún nhường, giặc Pháp càng lấn tới. Ñu lač ƀu yơh. Ñu iâu mơthưr jih đồng bào cả nước Yang Êhô lač. Ñu djai lah hŏ, ta iâu Yang. Tơdah ñu dŏ anŭn ta iâu Chu Bác mơ̆. Bác mơ̆. Wa Hô mơ̆. Yang anai. Yang Êhô. Yang Êhô sa, Yang Ê Yap sa, đại tướng Võ Nguyên Giáp. Samơ̆ jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh ñu pia guah ƀap ƀap, tlam ƀap ƀap dŏ anŭn ñu huĭ. Ñu huĭ ƀap ƀap lĕ jing. Jing ñu huĭ, ñu huĭ lĕ, ƀuh sĕ lĕ video kâo kah tơ ƀuh mơ̆. 1 tiếng 1.000 tăm arăng lăng. Ƀơ truh kơ guah mơgi dơ̆m, 8 tiếng 8.000 mơ̆, 10.000 mơ̆. Ƀuh yơh. Anŭn drơi ƀuh, ñu pia sĕ lĕ arăng pam hao ih dih. Ih ƀuh yơh. Anŏ čang hmang. Kâo kah tơ ƀuh mơ̆ dơ̆m anŭn. Anŏ ih mơ̆ ƀuh. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh, kâo ƀuh hmâo. Đa sa mlam ñu hmâo 1.000, 2.000, 3.000 dơ̆m anŭn yơh. Hmâo dŏ lui dih anŭn. Anŭn yơh. Ya ngă ñu theo dõi, ya ngă ñu tui lăng, ya ngă ñu ƀuh tơlơi drơi blŭ. Hŏng tơlơi klă sĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆, jih jang tơlơi anŭn. Ñu čang mă ih sati, čang mă kâo sati, čang mă mă Sơn, mă Chu sati, ai. Ya ngă tơlơi ñu čang anŭn. Ñu čang dập tắt hĭ tiếng nói anai. Ih ƀuh yơh. Ană mơsĕ si mơnuih mơ̆ thâo săng. Kâo ƀuh ayŏng anai ñu lač kâo ƀuh wa anai ăt tlôn tim dŏ kơnơ̆ng ƀăng gai đôč ñu lač. Ih ƀuh ñu mưč pô snăn. Ñu mơ̆ thâo săng ăp phung anŭn boh kŏ cộng sản kơ anŭn. Anŭn yơh. Si wa Hô lĕ Yang Êhô lač, yua wa Yang Êhô hŏ lač, djai lĕ pap ñai. Hơi đồng bào cả nước, ñu lač, ñu brơi blah Prăng ñu kêu gọi ƀuh yơh. Ih hmâo vũ khí, hmâo phao, yua phao ñu lač. Mơ̆ hmâo phao yua kơ gak, hmâo gak, mơ̆ hmâo gak yua thuông, yua seng, yua sa gak, yua dŏ gŏ mŭk nước, yua čôi, djăp dŏ ih dih yua dih ñu lač. Tơdah tơ ih kơdŭn Prăng hre yơh, ih ƀuh yơh, snăn mơ̆ hmei. Hrơi anai, wa ñu mă lư, hmâo mbah anai Jrai lač, hmei yua mbah. Ih ƀuh yơh, hmei mơ̆ hmâo phao, hmei hmâo phao, hmei yua phao mơ̆. Mơsĕ si phung hrơi Pusan anŭn năm mơ̆ lah. Hmei ngă mơ̆ lah. Ơ lah. Tơ anai ñu pia anŭn ayŏng khua ñu anai. Kơnô ñu. Kơnô ñu. Mơ̆ hmâo kơdŭn lah. Ih thâo kơ tơlơi hmei blŭ anai. Hlâo dêh hă djai mơ̆. Nao lah. Djai, dŏ djai mơ̆. Ih lăng yơh. Ih thâo kơ tơlơi hmei blŭ anai. Anŭn đa miêt wa khua mduôn đăm đơh ôh, đăm duai ôh. Hmei gơ̆ ñu pia sĕ ih dêh mlŏ mŏk preo wa ñu. Mlŏ mŏk preo. Hmei nao kơtŭt čai ôh. Đăm tĭm đơh ôh. Ană ƀuôn sang ta kơdŭn lĕ ană ƀuôn sang. Lah, hmei mđơh lĕ, hmei mđơh Yuan, jing đối thủ drơi, rŏk drơi. Hmei blah lĕ blah Yuan. Hmei mơ̆ blah Dega ôh, ƀuh sĕ dŏ adai ti Phú Yên ƀuh yơh. Si ngă ñu blŭ plĕ, plĕ ñu bình luận. Kâo lač ih gơ̆ hĕ, dŏ ih bình luận anŭn. Đa ih lač kâo luar, ih lač kâo tlôn tim dŏ, kơnơ̆ng ƀăng gai kâo mơ̆ ngă. Ih ƀuh yơh. Ñu lač kâo mơ̆ thâo ñu hngah mơ̆. Kâo bul jih video ñu blŭ, kâo mă rup ñu, kâo tiap jih, kơnă ih lač kâo dưm jih. Kâo gửi video anŭn kơ ñu. Tơdah ih mơ̆ hmâo pŏk mđuĕ ôh, tơlơi blŭ ih mơ̆ jăk anŭn, ih lač đa lăo tuet, đa nŏ ngồi ghế, chỉ cái mồm nói, gơ̆ mơ̆ jăk ôh. Kâo blah lĕ blah cộng sản, kâo mơ̆ thâo ôh dlô ih. Kâo brơi ñu gơ̆, ñu mơ̆ gơ̆ kâo ĕp video. Kâo pap mơ̆ jing, tơdah đĭ anŭn djai. Djai mơ̆ ñu, wăt mŏ ñu, wăt anak ñu, ƀuh djai. Anŭn kâo mơ̆ čang djai sa čô mơnuih ôh. Anŭn yơh. Tơlơi mĭn kâo. Ƀiădah tơdah giải pháp cuối cùng ñu mơ̆ tŭ ôh, ñu kơ mưč kơ ngă jhat. Kâo mđĭ yơh. Anŭn yơh. Kâo brơi cộng sản đŏh ñu yơh. Yơh, yơh. Kâo mơ̆ hlŏk ñu ôh. Ƀiădah ñu ăt mơsĕ si ñu pia vâng phục mơ̆, ñu mpŭ mơ̆, ñu kâo tơlơi pap mơ̆, kâo ăt yap ñu adai mơ̆. Ƀuh yơh, kâo kăn tuah pô anŭn ñu lĕ. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, anŭn ñu pia đĭ čar. Ƀing dŏ ama anŭn, anŭn yơh jing dŏ ñu pia, tơlơi dŏ mluk cộng sản gơ̆. Mluk cộng sản gơ̆. Ƀơi drơi dêh lĕ arăng ĭt kơ drơi, arăng lĕ. Ngă ih pô dêh. Dŏ anai ama sĭt hĕ mơ̆ dah ama luar. Drơi mơ̆ thâo ôh. Akŏ lĕ ƀŭk ih dih mơ̆. Tluôn ñu prôč. Prôč kơđah lĕ prôč ŭn, prôč êmô, prôč ƀao mơ̆ thâo. Mơit yơh. Lĕ mơit ñu ding ăl yơh. Tăng đĭ ƀôn sang dlăng tlao, dlăng tlao. Anŭn lĕ ñu mơ̆ kơ gơ̆ đa phung amai adơi, đa phung mơ̆n adơi, yăm năng ngă mă lư ngă snei. Si lĕ mă lư ngă anai. Phung mơ̆n adơi tlao lĕ dra, dra phung anak čô. Kâo kăn lŏ thâo lĕ kâo lĕ. Anŭn ih mơ̆ mă lư mơ̆ kâo lĕ. Ih ƀuh yơh. Cộng sản hlŏng ăl mơ̆. Gây hoang mang, hiu ih mơ̆ djŏp ƀôn sang. Yơh năng mâo. Ih ƀuh yơh, dah gơ̆ ama, anŭn anai jing gơ̆ ama ră lĕ. Anŭn yơh. Gơ̆ xuất lúc nào, xuất hiện lúc nào, leh anŭn gơ̆ đuổi lúc nào, ñu khoa học, ñu đủ hiểu. Yơh anŭn, anŭn anai ñu čang tuh tơlơi soh pô. Anŭn yơh. Ƀu tuh lĕ mơ̆ng pô mă mơ̆ng tơ ñu mơ̆n, mơ̆ng kơ ƀai ñu mơ̆n anŭn. Ih ƀuh yơh. Kơ ƀuh jih leh. Snei jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh. Hrơi anai kơnuk kơna Yuăn klin rŭng snăk. Rŭng yơh, rŭng yơh. Yơh ngă ñu rŭng, jing lĕ, ñu rŭng snei, aduôn ai lĕ hrơi anai anŭn jing Liên Hiệp Quốc lah. Arăng tuyên bố của Liên Hiệp Quốc về quyền của người bản địa. Ih ƀuh yơh? Ƀuh yơh. Hơdră hưn dah bŭt čar gŭm kơ tơlơi găl mơnuih pô lăn. Ñu huĭ snăk. Ƀuh yơh. Si ngă aduôn ai lač. Aduôn ai lač, ih pŏk đuaĭ hĭ ling khan ih. Ti ala dap ngư či čang ƀôn sang Đêga. Ih ƀuh yơh? Êđê, Jrai, Jring, Nhar, Kho, Stiêng, Sdang, djăp yơh. Tơjuh pô tỉnh Tây Nguyên. Anŭn yơh. Yă, Liên Hiệp Quốc năng hlăp ñu hă. Mâo dŏ hlăp ôh. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh? Snăn mơi lač mông jih leh, mơi dua wa ñu mă lư. Arăng mram kra. Snăn nik wa ñu ksiêm mĭn lač, lăk lăk ƀâo doh eh gơi eh wa ñu. Doh eh gơi. Dah đŏk eh, đĕč eh tlŏng, doh eh tlŏng. Si ngă. Ñu lač, ih ur mang mơh ñu lač. Ih ur tơ anăp boh mnŭ mthâo mčah, ñu lač, ih ƀuh yơh. Anŭn. Sa anŭn ñu lač, dua lĕ. Ih hưn hŏ Liên Hiệp Quốc, ih hưn hŏ aduôn ai, ai. Ih hưn mang mơh hŏ Liên Hiệp Quốc ñu lač. Liên Hiệp Quốc lač, Yuăn mơ̆ hmư̆ tăp anŭn mơ̆ gơ̆, ñu lač. Djŏ dih ih hmư̆ ñu thâo đĭ dih. Nhưng mà hrơi anai si ƀuh. Leh 11 tháng 6 ka mơi lač ôm tuh yơh. Ih ƀuh yơh. Leh tuh, si ih ƀuh, aduôn ai lač ih bi msĭt kơ ñu jing mơnuih pô lăn, ñu lač kơ Yuăn. Ih ƀuh yơh. Tức là ñu báo động ih hlâo leh. Tuh leh mơnah leh. Leh ñu lač ih dơi, ih ƀuh mơ̆. 27 tháng 7. Brơi ih wĭt. Ih ƀuh yơh, brơi ih bi mpŭ kơ ñu, leh brơi ih wĭt. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hrơi 15 mơi rất quan ngại ih ngă ñu ngă. Leh sĭt ƀuh, 29, 30 nao ti Geneva. Ƀuh yơh, ti Thụy Sĩ yơh. Rơpat đĭ yơh. Anŭn yơh. Dưm ih thŭng yơh. Leh hrơi anai si ngă. Ih pŏk đuaĭ ling khan ih ti ala dap ngư či čang. Mơi brơi ih đuaĭ. Ƀuh yơh. Liên Hiệp Quốc lač ƀuh yơh. Hŏng ñu lŏ blŭ. Ih kơblang yơh. Anŭn mơi lač leh, mông kơ Yuăn klin jih leh wa ñu. Arăng sram kra. Ƀiădah ñu mơ̆ hmư̆ ôh. Snăn drơi ƀuh Liên Hiệp Quốc, ñu pia ala čar rŏng lăn. Si ngă dŏ lăn ñu hă. Mơ̆ djŏ dŏ lăn ñu. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, kơ yua yơh ngă ñu kơtư̆ juă drơi wa ñu. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŭn kơ anai ih đưm. Phun dô, ênuk ñu pia dŏ yang ih Diệm anŭn năm 46. Bi mdjiê hrăp mơ̆ ƀiă wa khŏm dŭn drơi. Yuăn thŭng bi mdjiê drơi, Yuăn dưr bi mdjiê drơi. Jih dua, kĕt hai lăn đạn Yuăn lač. Hrơi anai, snăn yơh, lŏ Hồ Chí Minh anai, čô anak ding bol yang Hồ tui mdjiê drơi mơ̆. Ih ƀuh yơh, lăn ala jih leh mơ̆. Bi mdjiê drơi tui si čang mơ̆, mơnuih hơi deh thăng mơ̆. Ngă ih drao gun msĕ si ih Nguyễn Kơnul wĭt sang war. 18 thŭn, ih ƀuh yơh. Wĭt, yơh. Ih ƀuh yơh. Yơh ngă, Yuăn ngă ih drao leh anŭn lah. Ih ƀuh yơh. Yuăn mơnuih hơi deh ngă ih drao ƀôn sang kơ lu snăk. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Hrơi anai, aduôn ai lač leh. Msĕ si kâo lač kơ anŭn. Brơi ih bi mpŭ kơ anak Đêga jing mơnuih pô lăn. Brơi ih wĭt ti ala dap ngư čang. Brơi dlăng mông kơ ñu dơ̆ng jih leh. Msĕ snăn wa ñu. Ñu wĭt, ñu mơ̆ wĭt, ñu srăng tuh ti ala dap ngư čang. Ih kơblang. Ñu triển khai lực lượng quốc tế, ñu djai đuč Yuăn. Msĕ snăn. Snăn wa. Bơni ih lu wa ñu, bơni abih bang mĭt wa ih ƀôn sang, ih ksem dlăng tui ayŏng adơi kơ mơi yơh leh. Ră anai lĕ ta ƀuh leh ksem dlăng, ta abih bang thŭn phang brâo leh. Yơh leh. Kơčưm mơ̆ng anai yơh, mơ̆ng lơ 1 tơm dih yơh. Truh blan anai, mơ̆ng anai pơ anăp, arăng kơngăm tăng tĭt năm tỉnh Tây Nguyên. Yua kơ bruă lăn ala pô phŭn pô lăn. Leh dơ̆ng ñu dŏ yap mơnuih ƀing Yuăn rŏh anai lĕ ñu lĕ ta khủng bố. Yua anŭn ñu lĕ khủng bố anai yơh kơñăm kơ arăng mă bruă kơ ta. Yơh leh. Anŭn tơlơi ñu hậu quả, ñu hậu quả kơ ñu gánh nặng kơ tơlơi anai lĕ ñu ƀuah kơ ñu pô mơ̆n, dah kơ ñu pô, djai ñu pô. Anŭn djai ñu pô mơ̆n tơlơi anŭn anai kơ mơi mơdah grăp hrơi mông ayŏng adơi kơ mơi anai, mơi thâo kơ bruă kơ ta, mơi thâo, yua mơi thâo ih mơi ngă. Yua mơi ƀuh ih mơi mơdah. Yua anŭn brơi ană ƀôn sang hiư̆m pă, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Anăm hil nač ôh dăng ƀôn sang plơi pla ta pô, rŏh mơi čô Yuăn đôč. Yuan kơ ƀôdah thâo pô, kơ jing kơ gơmơi ngă gơmơi. Ƀu ih dah, ƀu kăl brơi lăp, ƀu ih mă rup video. Kơ ñu tơnap ih lăp ih. Anŭn yơh ayŏng adơi, mơ̆ng anai gơmơi bơni, khăp pap ih, khăp ăt, khăp râo. Lĕ anŭn ih ñrăng pral, mơi hlâo pơčih ƀơ̆ng bơni abih bang tal ƀat anih pơ blơi. Sem lăng mơ̆ng mơnit mông ƀing đŭng tơ. Bơni abih bang. Tơm anŭn laĭ čăk lu.